Selamu aleyküm. Înşallah şima baş î. Ez ewta tay atasözü vana, bi ziwanê xwu, bi ziwanê maya xwu, bi ziwanê pî xwu, bi ziwanê qezaya xwu vana. Yanî ziwanê ma xwu de ez vana. Ayk bizanbo înşallah memnun beno. Ayk bawkalê ma Zazan vato ez vana. Vanî vato, bê timanan bigêr, zengînî rey mebimbaz. Eleyê yewî de bîr meken, roj bibo ti dekenî ay bîr. Çilay korî rî, dawul zî kerî rî. Faydê jê çin o. Yew mêrdim awro guno, wazena wa bido çokê jê ro, wazena wa bido mumbesta jê ro. Farq nêkeno, ay bela o dekewto. Bi tunê dinya bişêwirî, to yew gure ke, ema bi aqilê xwu di rey bik. Aqilê jê kemî yo, barê jê giran o. Berxê şarî kêrî nêbeno beran. Rîyo sîya tenê nêwazeno, zatan sîya o. Şêr şêr o. Nerîkî çi yo, mayîkî çi yo, şêr eynî yo. Cawk ti tira hamey, to xwu vîrî nêkî, cawk ti şêrî tede ti vinî benî ha. Yew to ra vajo filan kes senîn o, vaj embazê jê kam o. Yew alîmo ke hetê axay, hetê qiralî saranê jîn non boro, fitwa ay alimî nêvêrena. Pî lacî ra va kî, pî lacî ra va kî, va lacê, her yew dew yew ban viraz. Lac gêra her yew dew de yew ban viraza. Hame va bawo, va mi ban vireşt. Va lacê mi to ra aywa nêva? Va la to va se bawo? Va mi va her dew de xwu rê yew dost viraz. Yew cayî ra kî kêr yew çî bêro, wêra de ke gaykê kewt, doykê birêno. Mevaci eno gure nêbeno. Ma zaf gurê va nêbeno, bendê bi. Yew gul vêşî awk med bide. Wexto ke to vêşî awk da gul esto ya, gul wişk bena. Însan zî to fazla qîmet da bide esto ya, hermêno. Di hebî mêrdiman xwu vîrî mek. Yew mêrdimo ke tu dekwî teng to ca nêverdo. Yew mêrdimo ke tu dekwî teng to ca verdo. Enî wirdîna xwu vîrî mek. Derd zano, wayîr zano. Şo îşê xwu. Di hebî çewtana yew raşt nêvecêna. Sabir bik. Kilîtê belay, kilîtê tofanî, kilîtê afatî, kilîtê qazaya hemîna manê sabrî do. Wexto ke ti sebir bikî, kilîtê jîn to rê do. Cawo ke mîsafir nêşêro, melek zî nêşona. Îlk verê Îbrahîm eleyhîsselam misafir giroto. Ay mêrdimo ke bela bigêro, wa gişta xo qula mozana biko. Nêzano veyvê kamî yo, kewçikan arê keno. Ey baba, to kewçikî arê kerdî, ti benî kê kamî pey no wenî? Wexto ke ez weş a, qîmet nêda mi. Ez merda, wa nêrî. Mêrdimo bênamûs serê jê sipî nêbeno. Eyarê jê hera wo. Çîyo heram heram o. Çîyo heram helal nêbeno. Çîyo çewt zî raşt nêbeno. Boça kutikî dekerda hewt qaliba ma gilan raşt nêbîya. Heta ti şînî yewî ra çî mewaz. Ti yew çî biwazî se qîmetê to kueno. Çimkî destok bido, destê akerdişî ser ra wo. Vato wa ez 100 ser ga ba, wa ez yew ser manga nêba. Adê xatir bê şima, her kes goşdarî te teşekkür kena. Eger şima avon bû, ez zî ko bigêra to bika şima rî vaja, bi zazakî, bi ziwanê ma. Ha, eger wexto şima avono nêbî, ez vana de yew avono nêbeno, yew mi nêgoşdareno, ez zî fek tira vera dana. Hadê xatir bê şima, Allah şima mîna razî bo.